L'évocation du nom de Cuba nous emporte souvent dans des pensées où se mêlent tropiques et musique, histoire et politique, un pays où l'Europe rencontre l'Afrique et l'Amérique, où l'odeur du tabac s'enivre de vapeur de rhum, où Hemingway se cramponne à son daiquiri pendant que le Che sourit à des lendemains qui chantent. Eh bien la Havane, la Habana en espagnol, c'est tout cela et bien plus encore. À la Havane, les mondes se côtoient, se télescopent, se mélangent, s'entretiennent. L'espace et le temps ne semblent pas avoir la même fonction ici qu'ailleurs. L'histoire ne se contente pas de s'afficher à travers un extraordinaire patrimoine, elle se vit, se goûte, se sent, elle coule dans les veines de la capitale, la nourrit et l'asphyxie aussi parfois un peu, elles ne sont rien l'une sans l'autre. Fondée en 1579, la Havane devient la capitale de l'île en 1607. La rade, bien abritée par un étroit passage, est sous la protection de solides forteresses, dont la plus imposante d'Amérique latine. Le centre historique, le vieux quartier colonial, est inscrit au patrimoine de l'humanité par l'UNESCO. Hispano-mauresque, baroque ou néoclassique, les styles architecturaux se côtoient. Admirablement restaurés ou en passe de l'être, les maisons, bâtiments et places du quartier sont un enchantement. D'autant qu'au talent des ouvriers cubains s'ajoute le désir de l'architecte en chef de la ville d'offrir non pas un musée grandeur nature, mais un vrai quartier habanero de la Havane, toujours peuplé de ses habitants. N'hésitez pas à franchir le seuil des petits hôtels, la plupart bâtis autour d'un patio, ils sont tout simplement sublimes. Le grand marché artisanal tout proche vous offre un aperçu du talent artistique cubain. L'allée des peintres réserve bien des surprises. Le quartier du Prado symbolise la période américaine de Cuba, avec la réplique exacte du Capitole, plus haut d'1 mètre s'il vous plaît. Inauguré en 1929 et symboliquement abandonné par les parlementaires depuis la Révolution de 1959. L'hôtellerie à la Havane joue elle aussi la carte de l'histoire. Et les palaces de style hispanique comme le Sevilla ou art déco comme le National, le rendez-vous des stars et des mafieux dans les années 30 à 50, vous offrent un confort répondant aux standards internationaux. Le parc du National, qui surplombe la mer et le Malecón, mérite une visite. Le Malecón, une avenue de 8 km en front de mer. Ici, c'est le sel qui ronge les façades. Les travaux entrepris entre le Prado et la Rampa, 2 avenues mythiques, redonnent peu à peu à ce lieu de promenade incontournable son faste d'antan. Pour découvrir toute la magie du Malecón, n'hésitez pas, une promenade nocturne vous permettra de vous mêler à la population et d'en apprécier tout le charme. Et, c'est à souligner, comme partout à Cuba, dans une totale sécurité. En terrasse, dans les cafés, les restaurants, partout, la musique règne sur les nuits de la Havane. Un pur moment de bonheur. Difficile de vivre la Havane en occultant la politique. Slogan gigantesque, référence à la Révolution, portrait des héros, elle est partout. Que l'on adhère ou pas au choix du pays, là encore l'histoire fascine. Se retrouver sur la place de la Révolution, le 1er mai, au milieu d'1 million de Cubains et de centaines de délégations venues du monde entier, pour écouter le discours du leader Máximo Fidel Castro, procure pour le moins quelques émotions. Résolument tourné vers l'avenir et absolument fier de son passé, la Havane provoque chez le visiteur un enchantement d'essence que peu de villes dans le monde peuvent offrir.